mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tirad Bus Network. DZTP RADYO TIRAD. Tirad Bus, Tanawag. Okay, naimbag nga malam gagayem. Iti da ito nga parang mananti programa tayo Tirad Bus, Tanawag. 23 apo ti mabilang ti January. Manulangal daw manan. Lapgisin tayon tumanan tay binulong may sa bulong ti kalendaryo. Well, signage na po nga sinyal na nga ti kapaspas apo ti aldaw. Lakat tatarip nung tayo banan. Iti dati programa tayo nga iso apo ti bangipay ti nemposwan na serbisyo publiko. Analisis apo kadagitay bambanag nga issue. Mangpadayaw mo't apo kadagitay naimbag taramid na. Ngam mangkondinar mo basit kadagitay mistakes iti aramid na. Ken of course, dagiti damdamag apo nga mga ganyo manipod iti Region 1. Tabinukal apo dahita tupat a probinsya. Ti probinsya Pangasinan, probinsya La Union, probinsya nga Ilocos Surken, probinsya nga Ilocos Norte. Pasaray at dati matanawagan tayo, manipolitika bangibang nga region. Dahil tapo ti ornos na, ititaray apo dati programa tayo ngam, gapo ta biyernes at suroton tayo latapo, na adu ita dahil tayo paggugusto yung sunatan ken of course at dahil tayo banag na nang runa po nga maipatayab kaya dati tinato kong daway dahil tayo mahilig apo ti music isuban ti linglingay da dahil tayo opening program tayo baban ti music. Pa'y di maininawag si kanti kikis day tiriknak adung arapap na bukel to'y kaunggat ngem musika tindadaduman musika tibiyag ko paset na ka kasilpuna ka't anges ko ken kararwa gapulaeng ken ka bituena kita akas mais jay bagak iti agsapan kas manladi ka maragpat o musika taado arigatin nagpasarakin ka arig na daytoy biyag ko na ipusta magunod ka laeng o musika agkupas dun to'y timet ko agdan tulakta mangmangega asunata babaen kadagiti na urnong nga plaka adda tulakta kaduak ni musika
tunggayan na nga agkanta. Tapno nga samsam panaglangin ta. Babaen ito'y akanta, ipek sa kiyaman kuken ka panang tapayang kanyak nga awan sarday na. Musika metlat gapu anagam amutan, kat sabay kumata di ka maumuman. Kadagiti ayug nga isagsagot kuken ka agnanayon, tukuman nagpagayam ta. Kas manladi ka maragpat o musika, kaaduari gatin nagpasaraken ka. Arig na daytoy biyagkot na ipusta, magunod ka lain o musika. Agkupas dun to'y timek ko at dantulata, mangmangega manaumbi asunata. Babaen kadagiti na urnong aplaka, adak tulata kaduak ni musika. Babaen kadagiti na unong nga plaka, adak tulata kaduak ni musika. Dahil lang ti panakapundasyon ngamin, no inam amiris tayo apo, so nga pinili tayo apo na nga sonata, akas opening remarks na, kasla sa among amagunod. Dahil nukas jay iti kayat bunga pagsaadan nga anungan, yakasaperam iti biyag mo. Dahil matapo, nagiti bambanag, masapol apo ganatagker ka, nga mga paadda, mga pabaklay, may pabaklay, dita magunod mo, negosyo, panagbaling nga may nga public servants, nyapay, dagiti bambanag, akayat mo nga gunodan, nga akem mo, kapayatan ti panagbibiyaga, di ba? O na dyan kansyon, na dyan musika kata adu ti naglabasan na, kaslasaan na nga magunot. Kastabot apo nagitay tarigagay tayo. Adu ti challenges nga sa grapom Dilagan sige damateng at dalitan Kas mulang apay kasla da agtaya. Agtaya ti STL kan iti nya. Kan iti loto o dagiti sweepstakes. Hamot apo gasang gasat dayay ngem. Dayay tarigagay nga babaan dayay talento. Yan iti talagang adda nga tara saguday mo kat maragpa mo da jay saang agasang gasat numaminsan da jay ta rinukoden natapigsan anton nagunod mo sa munto maamiris dagiti bambanag nga nang tad ti karit kanya nang tad ti sikil adaan ti inspirasyon nita naduma pa rin yung inspirasyon mo nakasta po ti tarigagay iti pananggunod so nga napintas man dito yung makukunang nga sunata ta iso iti basis tayo nga mangkita dagiti bambana kaslamo lang tagmaneho dito ti lugan pasaray no damdamom ka entre mapagumriad mo dito lugan sa among nga magarkology panagsanod mo nga maadadda nga mom da jayan naman masangsangwa na makitkitaan kahit amomon idinto nga dati paatras na kao iter-iter mo agit kitaam dito talagang nawaya kasta apo tayan na
di pa nagmaneho. That inton i-forward mo, oy, na-stone. Kastabat lang nga po jay negosyo. O, isublim din ang rugya namin ta, iso ti papuspusam niya, sa latin nalyaw mo, dahil nalikudam. And then, nakita mo dyan, kahit mo subyanan, o trasam. Kita sa kang tumanan agabante. Kasjay apo dajay. Sugarod, ano ito programa tayo kat bangtad iti suggestion, analysis, kadagti issues, kadagti bambanag, nga mabalin, kanrumbang, nga talakayan tayo over this program at tirat pas tanawag. Okay, ano pa iti idaanon tayo, tayo kung akong biyernes karon data, kat na laok-laokan data ta medyo, dagiti music, tarigta, ta inton bigat sabadon tumanan, kakapsat na santo manan lunam Domingo, yun, dunteng tumanon ti 1 week. At padang rugya tayo ti Lunes. Yan na, agsublin to ti programa tayo kalpasan pa, dagito yung kahit ko ti agyaman kari kiti imay ditoy datoy Michigan Medical Foundation nga sudat ti grupo nga imay ditoy kat dakal ti may tulong da kari kiti kailian tayo kan kastamet din ti interamente nga second may kadwa nga distrito. So pagyaman ako na kari kiti amin pa nga the doctors, karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samat nga kadwa dito ay Michigan Foundation Medical Mission kat ado ti may tulong data dito nga mingkat surgical kan dental ti aramiden da so lang nga datay gitid ti agas no di kede agoperar da. Kami with the mayors of the second district of Ilocos Sur as they coordinated also with their constituents datoy mabalindang na free services, medical services nga mabalinda may tulong for our constituents. With the help of our volunteers and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health, we have that medical MAIP na funds na we through DOH we were informed that we can use those funds for such medical mission, so we coordinated everything, whatever funds that's needed at damang provide. But so with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Sur Medical Center, we are able to use these funds for such mission, and we thank the President Bongbong Marcos for always providing sufficient funds to Department of Health for such.
Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Whoa! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Tirad Pass, Tanawag. Okay, karon subsuble apo ti programa tayo ulit. Naimbag nga malam, awo dagiti ka-tune in, kaluklukat ti transistor radio na. Thank you, ti kanang babang yung latabot apo dati programa tayo, ha? Kaya babaling ko yung latabot apo nga dati mga blaaw. Tatanawagan tayo amin data, awan ti pilpilyan na po. Matanawagan amin dagiti entry, kilo ti arabid na. Tapos ti kasta madiritso. Yeah. Data, kasla dato talagang saan ko nga maliwliwayan nga irap-rapit lata apo dito programa tayo may panggap lata apo iti dagiti kakabsat tayo nga manangalap dagiti mannalon ken pasaray apo dagiti drivers iti motorized tricycle o talo daging kakitan tayo man dati ko dahito may panggap iti rumang ragan jak amuno adun di nakapag-apaado iti panag-harvest apo iti palaspas ti tabako dahito kami iti yagsapa interesado klaunay na napan ng kita tinamnamaag iti kalugaran nga isuna iti talaga nga makauna iti dayta nga barangay iti panag-harvest apo babaan iti panagpalaspas iti tabako dayay isuna kami iti imuna launay iti barangay mi nga nagmula nang ipadaga apo nang i-transplant iti seedlings iti tabako. Dagi patapatak dagi napangko siniim o napangko sinin napangko inasigan tanangala tayo pa katinag tayo footages nga naramat tayo na ti panakay pablak na tayo ito'y talaga nga makungkuna nga masaksyak abo dahil kinarigta imay sa kabsat tayo nga tobacco farmers wano manalong iti pagay ken iti tabako o kustabo tapo kadagitay peanut grower rice grower kan kastabo giti corn growers ngem ti punto tayo tata daytoy tabako namin dato yapo niya ipagsaludo klata dati kita talagang na trabaho iti panakobra na since pala ang iti bukal na nga iso ti pagtaunan na ay adon iti panang kudit mo dagiti panakay prepare na apo o kasta kita hello ket ni ex barangay kagawad ni Alfredo Valencia, B. Valencia Jr. Oh, yeah. Si kamanan na dre, ti imunan, iti lugar yun niya. Kaanon to ko na man, no dati napalaspasa mo, nay, nakita ko, dagiti panangka-premiera na, isuto awagan apo iti palaspas na ita. Kit adansa na kitin na-overripen, saanin nga babalinan, nga dati kiti ipugon. Apay, agsipo ta naglabesan, dahil husto ko nga pa nakagatod na iti premiera dahil wano mawawagan iti palaspas. Dati ngamin, kita ipapantayon nga napukaw dahil pa naka-premiera, wano pa naka ti pa na-grade na kumada dyan, ti grading na kumada dyan, kata no palaspas no tayo ko natin nga segunda, kawag ko na da dyan, aging ganan to niti taplip, naduma po ti grade price na apo na kita.
dahil sa nakuha na Yan to ko siguro, damat siguro na kita rason ang na-delay iti panangka rugin na ka, supposed to be, naluto na kumang tatan, apaw. Yan, dahil iti nakasurpresak ni apay. Di pa mutla ang anak ka nga to, uno na rugyan ang kunak. Uy, mabalin siguro na adda iti rason o apay nga delay na at supposed to be imunan na arikap na kuman na di kababaan na pasit na iso na di primera ngam still sampay mo mga maunaan to pa lang na di naudi ko mga nangipadaga iti nangitransplant iti about 2 weeks di pa nakakantyawan na kan di pa kantyawan na kan na dyan namin gasto iti presyo ti kwa iti dati kay base ko lang nga po kada napalpalabas nga tawon dekadan atawon iti napalabas tagidi iti presyo na po kami nagita palang iti no palaspas iti ako agpababa na di 20 iti ti per kilo iti dayay kang kumot siguro pagkapasulat dyan way back lang nga po dayay datay ilagip lang apo kada napalpalabas niya kadagituin na sabalin iti panaka ti proseso na natan dagiti panakalako na ta idi awam pa iti tinlayapan kita tanadan iti panakita tayapnan ket suportado pa apo manipol ti gobyerno tasanda po ka baybayan iti dagiti manalon ti tabako dagiti punto tayo manalon ti tabako hantay pay nga iraman dagiti manalon ti mais manalon ti mani ken dagiti padatuma kastaboten dagiti naganan manalon di pagay dito tayo laeng pailaeng manalon uno ti tobacco industry iti kita tayo data ta tirasons maka siguro ti most probably nga panakaidili na siguro dati ko may isa dahito'y kinaawan ti katulong dagiti laborer niya nga umay nga mayabang magtrabaho tagamin da tate ko na akon sabali da jay panakagatod na oy kasanon siglutem mga taplip siglutem nga dahito kat taknusahan nga maubon uno dati matudok masapol iti at least oray more than 5 iti kadwam apo nga agpagatod wano mang trabaho dayta dahil iti nakita tayo apo ngayon panag ko nagkakwa oray misbukin ni apidin tagisayangan na dayay tagisayagan na dayay presyo na kumanga para ito na opening iti dati posible nga dito'y ULTI iti barangay Ayudante Canton City Ilocos Sur iti pagibagsakan da uno iti pagidusaran da dagitay nagkauna nga luto da iti tabako ta idi siya aerokol ko may aerokol ko kagayem idi ta siyempre nakitay up tayo dahil idin sapi ka matanda na kadati incentives tiyawan sapi idi 2013 ti kaudyan kanya kita dak amo no matandaan na no dati insentibo din ngem kita nyo umapapal na tao sa para kumapay ado kumapay dagiti maayabang tayo nga agtrabaho ko na ta mabalin siguro nga mapasubyan tayo at tapay mo lang nakatakter jay procuring burn na produce bot idi apo piman nga dab palang itata tata subyan nang tayo kunakon naikat dajay palaspas na yan bagsak ng ton datang kata agbali nga sandray no sandray tayo ko natagamin na procure data no naganan na procure datan iti tro pudot iti init di kaday kakabsat manalon so kablawan tayo amin no ang kulabatan awan lati makwak nga dagiti nagnagan malagsid laeng kini Ramon Molina kastabot ang kini Eliseo Kadingan dagiti tinapengpeget ngem sino tinapengpeget dagito ni Apo Eliseo Kadingan uno ni Ramon Molina
nga saan na pa'y akasapulan maminsan ng tagkalugong nga mapan ni Jay kataltalunan di sobra apo mo nga turod ken tibker na sa balit ti tibker bot di mang ilisyo da Jay saan nga maupay o may sanayay ta no makita ka ang kamaliblib ken malablab sa kisunang ito kao at daman ti pasarunson ng nga bunubunan talagang adu iti imulan ako na kay ya mapantayo dahil panagkulata ta itibot na amuan tayo no may panggap ka dahil panagisimpaan, panagtrabakwan, panagilipas sa po ti tunggal pagatod ako na da dito imot pasit na iti barangay Bidbiday. Hello, kumusta amin na ito Bigo Farmers dita? May satam mo tayo dito nga nakapatang tayo din ni Mr. Julius Valdez. Dita pasit natin naging baba niya nga kakuan ni Balayan Marcos Sumakyab. Dito ito talaga nga kunana sang kami nga madanagan no may panggap iti datoy pa trabaho kasano apay manong agtitinulong kami diti bayanihan kunada ni anya nga bayanihan data kuna may data ka innamuyo system ay won kunakaon innamuyo data nga kaya sa wagay dyan innamuyo mapamumot ikaro dahil serbisyo na nga empire na kanyang tatta ikarom tumot isuna inton madanong tumot yung schedule na meaning to say dahil 5 days iti lungog iti makadomingo equivalent to 7 days dito di ba ket no pito nga pugon iti agpagatod bingay naka-schedule datan mapanton na di para ti Lunes umbukan tumutan na di para ti Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado ken Domingo. Di kaya ta sa una ta tilang pagparikutan na di agpagatod nagpaobra dahil ang 3 times pang meal wano datay aldaw bigat pambigat pangaldaw ken pangrabi kada sa mo na di kitchen pakanem dagito nga nagtrabaho sa bali pa dayay pang merienda pang snacks ditikas tagawagas tuloy latta apo iti pa nagtrabaho the whole year nga kasta ken kada ito pa previous years uno dagitay daganan latay as the year goes by kuno da ket inusursurutan na data panakudak tinulong awan ti panakapu upay dalat ng tinamnama apay ngamin at dalata nagbali ng tradisyon iti araramin da iti panagtrabakwan papanunot ka ni nuna di ayamin ka awan samot na netan at damang tikat ko saban nag-improve ngamin ti biyag ti daduman dagiti dati di na naayat ka makatkadwa na daan dabutan iti sabali nga familia uno ka ti bukod nga familia ket no anya dagitay kenyo no anya dagitay proseso ken dagitay wagas ba ti living style da ti nagadan ti lifestyle da may panggap iti pagingkamam at damot ti napa-abroad da nagswerte mo ajay entry and lesson na hindi katandan dahil may panggap iti panagitundulong ng agtrabaho. Siyempre, kaya damot dati ag-relax kasi dyan. Ag-relax damot basit. Napatag dyan duwa nga adang imangatan iti biyag na kat sa amumutan nga mayaban. Dahil ko na ako, iti akat dagiti mayaban na agtawon iti 12, kasaparandan, agtawon ti 15, aging ka na ti 20, ka mabus-bus na pala, dahil kanito da, ken oras, may schedule da, ngem tatan sa balin. Dati ko na ako, nadamo ti nag-improban, ti tunggal mga pamilya, kunadan, jakbutan, maisaparin na ito, kit idi, yan, kunada, mabalin, ngem tatan, adaan daboten iti trabaho. So dahil ti may sang cause, reasons, no apay, nga tinumuti biyang kat naisardeng ko idi
taon 2013. Dahil tati kinagpaisura na. Dagay ko na ako, tuloy-tuloy na tat. Haan apo nga maikat na wagas. Uray pa na kabaranggayak. Dito sitio 6 ya. Sitio 7. Taado pa lang na kastabat iti wagas nga inda ar-aramiden. Itan tayo man, nagatibang paragya, may panggabot iti dahito taon 2026. Kadagitibot ag iserbi iti barangay. Pagkaibilangan ditan, dagitay man makukunang ipataray ti barangay governance. O anya na kitoy, may sarato yun barangay-based institution, BBI. Kitaan tayo to man na kitoy, kasto nga klase nga committee. Iti kadagitay barangay, iti manutunggal barangay, nationwide apo nita, kalpasan na kitoy nga pakamo. Tirad Pass, Tanawag. Tirad Pass, Tanawag. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglibas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOTP officials for this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many. Tirad Pass, Tanawag. Pulo-pulo ti programa ti Tirad Pass Tanawag kaslati ko naktatay niya. Dato'y kadagiti activities pala ang iti barbarangay. Kitantay man. Ngamin dato'y niya. Nadubo numa klase dagitay institution city barangay. Dito ti mawawagan ti
barangay-based institutions. So ti basaran apo dagiti may patungpal iti lungog ti barangay tayo. O tatan ngamin taon 2026. Awan na dahil ko na ako niyang masapol dagiti bambanag nga ma-update ken adu dagiti ma-reorganize. Dagiti ma-reorganize babaan ati executive order nga iti kabilgan apo deta kangatwan iti bang pirma apo deta isu ni chief executive ni punong barangay. Anya ti dapat nang umuna nga ato dagiti executive order nga isu apo ti guidelines na maminsan nga iti mang pabilag ko na tayo niya. Pakaibilangan dito iti dahil kaunaan depende no anya iti prioritizations da dagiti nabutusan nga barangay official. Ti panangkunak adda dati makukuna nga umuna para kanya kwa iso dati barangay development council. O yan dati masapol nga para kanya kay first nga ma-reorganize. Iti dati nga mapabilag po nga dagito iti mabalinda nga isubmitar iti opisina apo iti Department of Interior and Local Government iti lokalidad ti LGU apo niya. Datoy kita man nagaywa ta ibre ka dagitoy adda ti functionality ng amin na ita dagitoy may saad iti data niya dagitoy may saad apo iti makungkun ng Barangay Development Council kita pakibilangan apo datoy maarabid nga executive order iti barangay nga kunadan to dijay series of 2026. Kaspagay na dyan reorganize the Barangay Development Council iti dito yung barangay kunada. Kita tayo man kada kita'y resolution na dyan muno dati EO kitan apo nga makita apo no sino dagitay list iti data nga organizations nga datoy institution kapag bilangan of course the barangay chairman ni punong barangay ken dagitay elected barangay councils yan data po tiyan na iti pagsaadan da po ta para kanyak o no barangay BDC ket no awan da ito nga makungkuna niya ang nakakapoy iti panakay pataray iti in running the governance iti barangay. Iti kitantay man dagiti karaman iti reto niya dagitay naganam iti membros na ditoy karaman dito ni isuna apo ti muna ni punong barangay then dagiti barangay kagawads karaman pa dita dagitay ni apo iskay chairman dito kamang apo iti datoy BDC sino ti amanmurat uno dati secretary ken ni apo treasurer adan tubo dagiti non-government organizations dagiti non-government organizations dagiti ti pakaibilangan ti hepe iti tanod then ti chief iti lupon boy ada kita isunto pa dati nagadan PTA representative ada pa dita dinto pa iti daycare worker katag kwanen child development center tatan ti awag na ditan hindi instead nga nagadan ti DCW uno daycare worker na jay dahi mangisorsor apo niya and then ti RIC representative o na kita iti talagang karaman ito pastoral representative no pastoral council o karaman pa dita o sino pa iti porpis representative at data ni presidente da akaraman apo iti datoy Barangay Development Council then oray pa dagiti toda niya
Sino apo dagiti tuda of course ni presidente. Tada ito kita isu dagiti ti accredited apo iti nga NGOs iti barangay. Then anya pa dagiti senior citizen. Oy, kumusta po dagiti presidente tata, dagiti kabarbaro. Yayam mi ko ni kabarbaro ko ni presidente Olilfrida Tabita, sino katanda ni dati nga senior citizen president nga dati pa yung iso na kita at dati federated senior citizen dito kandom di Sir Benito Galdunes. Ayan, ito po na kita then next niya pa local council women o na kita. Then datoy after that isunto datoy BHR AO. Da ito tata kita anda po dagiti functionalities niya nga makungkuna. Under batla ang ito ni punong barangay. Dagiti functionality dalatara po dito nga maarab. May sana ito isoda po ti agpirmanto kadagiti maarabing nga Barangay Development Council Plan. Deta po ti ayan to ti imas na nga masudan to apo dagiti agi parang nga panagtatariplong da ti meeting da no nagmi-meeting dan isunto dagiti may presentanton nga dagiti activities project ken programa nga isunto boten na po dato ti madanon to ti budgeting system ton. Hasta po ti talagang pagtarayan na. So kumustahan tayo? Kada iti barbarangay nga nadan ti updated nga naiskwadamutan na permaandan na pupunong barangay nga isuntuban ng ti surutan na data nga na reorganize nga dato'y makukuna nga BDC. At doon pa ako, handlang na gato'y kita tayo pa na kita daduma nga rumbang may marabi diti lungog ti barangay na kalpasaman pa na gato'y nga pakabo. Tirad Pass, Tanawag. Services closer to the people. And so for the last week or so, the Lab for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng mayor ninyo, sa iba na lang. Kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio, libreng konsultasyon, for all, at libreng gamot para sa lahat. May isa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy, ta libre amin. Ang laboratory, x-ray and everything, pati dental. And of course, the agas. Nasaya at med sir ta, natulungan da kami nga marigrigat. Adumot tinanai paranod na kanyami. Libreng laboratorio, libreng konsultasyon, for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine, iti pa nakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Siyempre, siguro, amuda nga mas kailangan mi dito ngamin, iso nga inpaigda dito yan. Considering the ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo, pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino.
And thank you also to, especially for the Love for All program, spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday, and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Unay inyag ito ni First Lady na ito Love for All. At makita tayo mati kaaduti tao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa rin kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikati programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket ado iti matultulugan na ket Tirad Pass, Tanawag. Okay, ayan, pagbit oras at peso niya, time check tayo, kat oras tayo ngayon, sa 17 minuto sa pa, kalpasan ti alas 4, tali ka na yung dada kamatag, no alas 4 kami ka naibabagay, di pa nagsiksik kawil mo. Iti basta laki din, nalpas na trabaho mo, nagre-relax ka na, okay, ayos na. Ano kadi tanto mambigatan nga ba na kay tuloy na baka kasta tinekerwaman nyo isunto ba na hindi trabaho mo kaskas di nga santo ba na nga may lipasin. Yan, okay ganood dati ko nakatay imo na po na jaya BDC nya tata apo iti lungog iti barangay ngamin iti makatawan nagita apo ti may padalan apo nga dati agkorkori ti pangsyonal sa agpang-function iti lungog ti barangay tayo sulata Barangay Development Council tatagaron kasano ba datoy nya apay namaan tayo ka di nga awan ti dumteng nga dagiti entry lapid nga magaited apo no kasla ti mata kumakayari gana nga mangkitkitan tunukan napulingan na yun agkurkuri bakkan to nga samon to nga lidli damon tatano binag apo dati panagtrabaho dagiti ti functionality apo ipanagtaray ti gobyerno anda dagiti kunako nga makamirmir iti mata ada ti tumteng nga problema anya nga rutata ti mabangon iti data anya nga klase nga institution iti datay mapabilig manan ma-reorganize dito kitantay niya so datay apo makungkuna nga Barangay Peace and Order Council. Yan, data. Ti Barangay Peace and Order Council, of course, the overall chairman na datoy ni Punong Barangay. Sino ti co-chairman na? Isu apo ti BPOC Committee. Ni sino mo na po na napili dan kadag ti pito nga sangkunyang barangay isunton apo ti mangigama po committee ng tubutan daytan. Kita tayo man nagiti karaman iti dayto niya dagamin ko na dito dagiti kudigo tayo o kuna na reorganize the Barangay Peace and Order Council uno BPOC iti dayta nga barangay o nimti barangay nya kuna na kami whereas na the Republic Act 7160, otherwise as the Local Government Code of 1991, provides for the meaningful participation of non-governmental organizations, people's organizations and private sectors in the pursuit of local autonomy with furthermore development. Dita, apo dijay whereas na. Sinuwar tatatapapan tayo kadagitay dagitay napili apo dito niya dagitay simbrak di Barangay Peace and Order Council ket dati adda apo iti functionality na. Alaman dati ko na nga haan apo nga mabangon ti mesa committee no awan datay isayang katda aramidin apo nga programa activities iti lungog ti barangay. Anya dagitoy umuna man datoy ti recommend to the Punong Barangay the list of tanod to be appointed. Dahito gayam, timay sa kabiligan niya, dagatay maapuintarang nga barangay tanod, numanuda. Ti maximum na data kita talupula po. Ti maximum na data kita talupula. Ngam sakbay po,
sakbay mga nato itultuloy to na dunya may pangup to na pintas apo ko na tagamatan tayo nga nang rugi tayo tatay ti BDC tatada Barangay Peace and Order Council tataman nato ita pastergan tayo man at tilinya tayo ni partner Ronald tayo nun dati i-disclose naman ang kana tayo ako nga manipod iti area natanawagan na manipod iti area of responsibility na adam tilinya ni partner Ronald tayo nun tapos kastagan ipadanon na partner Ronald exact location mo tat kumusta iti dato nga malam anya na iti natanawagan manipod iti area of responsibility. Go ahead partner Ronald. Yes, thank you very much sa partner Nick. Dati man partner na aresto a tao may gapota na alaan iti 16 agramo ti mapapati asyabo. Agaro palas 2 iti malum idi Kalman sa San Fernando City, La Union. Pabayan partner karagiti operating unit iti San Fernando City Police Station kasli unit kadwada dagiti kabang ti Regional Investigation Drug Enforcement Unit, TSC Regional Mobile Force Battalion 1, Provincial Drug Enforcement, Provincial Intelligence, PDEG SOU, First La Union Provincial Mobile Force Company, nagiti kamang ti La Union Second La Union Provincial Mobile Force Company, nagiti kamang ti Lumarpsta. Ti suspect partner may sa lalaki 42 anyos, baro, kawanan ti trabaho at taga San Fernando City, La Union. Na isa ang katan dati ti bypass operation agaro palas 11:50 hingga alas 2 iti malam. Idi Kalman ngano sa dino kat tanala dagiti sumaganat nga ebidensya. Iti drug evidence 16 agramo ti mapapati nga crystalline substance uno syabo nga nagatadan ti 108,800 na ipalaon dati partner ti upat nga nadakkel nga itil transparent plastic sachet. Dagiti ng drug evidence may sa pedaso iti transparent plastic sachet, may sa nga cellphone sa may sa nga 1,000 pesos tas by bus money na markaan dagito kan kas ebidensya ti data maot lang oras kan kanito babaen ti presensya dagiti mismo nga witness nga mandato tilintag kaniti mismo nga suspect. Napasamak iti disgrasya partner sa bali peda magalas 4 iti malam di matlaang Kalman sa Pugo, La Union. Nakaramanan to iti may sa lalaki 44 anyos sa baro company driver agi mati lisensya agmaneho at taga Urdaneta City, Pangasinan. Nangimaneho dito iti Mitsubishi L300 van nga adat plate number na kan ti niraman pa ito may sa lalaki 41 anyos sa sawaan driver agimat lisensya ng paneho at taga Itugon Benguet nangimaneho dito iti Isuzu truck wing van ken basar iti investigasyon ti PNP dagiti dua behikulo ket patriding agpapabagatan idi time muna dito nagmaneho iti L300 ket na nga sarsarunuan met iti wing van. Idi ta makadanon dati nakapasamakan ti disgrasya ditan nga insidente nga na dungpar daytoy sumarsaruno nga wing van iti mismo nga likudan daytoy sarsarunuan na. Ngayon iti nahandan nga nakakontrolan ti manibela ket daytoy iti nagsikong agkannawan ket daytoy tinapatog partner. Nagresulta ti driver iti L300 nagsagrap sugat ti bagbagina edinto tasaan nga nanano dati nagmaneho mat iti wing van. No pay kasarag ito tinepan ti ospital para iti medical ken panakapaagas sa mesa nga nadunuran nga no sa dino kat nadadael dagiti dualugan ti di pay motigatan para ti pan nakatarimanda. So dagiti partner iti intay natawan nawagan para ti tanaw ti Radpas Ronaldo ko ayon ti Radpas News. Thank you so much sa partner karita duwa ka natanawagang madamdamag manipod ti area of responsibility ha. Datay ko naktatayen tuloy tayo dahil niya may panggap po uy karaman latabot apo deta taadda tayo dito'y lakon iti Barangay Peace and Order Council may sapay data nga trabahon sa dagiti adda ti committees niya nga mamagbaga kariti drivers dagiti operator iraman tayamin nila ta lakon na data lakon na apo data Peace and Order Council nga mangkita apo araman detan ti panagtaray dagiti lugang tadagamin dagiti tumpar apo ti dispute seknan apo ti kakastoy nga maornos iti lungog ti barangay sino ti kasapulan da data
At ti maysa nga miyembro ti BPOC ti barangay, karaman nita para ti datoy mediation. Masapulat tamo di jay. Depende da jay ni punong barangay. No awagan na ni co-chairman ti committee chairman ti BPOC nga dadji nga tumamang apo kabilang na apo deta nya mamati kayo. Takta dati man functionality da so dadji ko nakon nga kasapulan da po ti mang create apo dagiti barangay tanod. Tiniti ko na tatak daytoy 20 nga individual any gender apo iti kwa malaksid lang diag taon sa ti 60 jak amo no tuloy tatan nga dagay 60 ti taon na nga miyembro ti kwa no allowed pala nga makipagmiyembro nya tata nya pada jay may kadwa kita jay may kadwa man nga mabalin nga maaramid ti functionality dati BPOC. They assess the peace and order situation of the barangay. O naan niya apo na di existing ken madamang na di sitwasyon na masapol nga makita maamiris dagiti bambanag iti rumbeng nga maipalaon apo kiti karaman iti data nga action plan nga inda aramiden. Next, prepared ko na isagana ti barangay integrated public safety plan. May sa data public safety plan. Apo, ay tinadumodumang nga dati may presenter dantong na dato'y seknan apo ti dati public safety. Kung na tayo dati pag safetyness apo iti barangay no conformity ditang ti may parangda na may ataday apo at daka dita example ti sport nakasta sports kanda tay dissemination program ngay palgak na po kaditi no mabaling house to house something like that apo ti mabalinda nga aramidan. Next iti dita identify program project nga dati kata may respond kada iti tipis and order problems iti barangay. Dagiti no dati problema ti barangay karaman di jay dati kuna datay nga masapol nga dajay adda ni co-chairman iti data ta dakkal akatulungan na nga mangsolbar mang resolve apo iti maysa nga na-presenter nga parekot iti lungog iti naganan iti barangay. Then nya pa i-implementar ka na dati i-implement and monitor ti public safety plan. Una ang basta-basta adda iti naiplanon iti during dati 12 months 1 year kung natayo niya masapol ti monitoring process na masapol ti panang monitor apo kada itay may pakpakan nga naarabid nga dati programa na kin activities within nya 12 months apo data kasya data nakita po dati nakita po ti 5 ti breakdown na kadagiti bambanag na masapol nga dati ti functionalities iti datoy barangay peace and order council. Basta po dati barangay tayo dati ti talaga nga may nga sarikid-kad nga mangtinab ka na panakakontrol apo ti safetyness iti buong barangay. 30 minutos apo kalpasan dalas 4 sublian ng ganito pa'y kalpasan pa'y dagito yung pagamo. Ti tsunami. Siya ni Corazon Agusto, ngagna iti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Halos nga gapabol dito ako nasursura kami, sir. Siya abot ti kapagkatanan nga gapabol. Paramidin nga abado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti sapatos. Nangabak pa yun si Sinela, sir. Tiyabol ko, di kanawid ang tatay. Kaya usaran da nga sinuli, di ko kapas. Yung tatanawang matagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, aggatang kami. Ti apok tito mo, nababalasang.
Nagbakasyon sir, agabulda. Makadano mo di Amerikan, kadahapan. Ta adumot ti umay dumanon dito rin sir nga gumatang. Nagarami dakti pagsakarandan sir, tanoy ti kasta kuno niya tigay ti agorder sir, nalakadala nga arami dinan. Nagiti apuksad na rasusarok pa idang nagdesignan. Sigurado ak sir nagtultuloy ta. Nagpigsamot tan sir ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang sir, lingjak kay kaya kabaalan nga supplyan ng sir ti susuki ti order ta agon online dati apok sir ka dapat order di Amerikan. Wala daw ito naggatangan. Kuyogan ta pa kaya kuyogan pa ni Congresswoman. Let's wander the rocky trails of Mount Tapulao, Zambales, the highest peak of the Zambales mountain range. Known for its rocky road trail and pine forest that test the limits of your endurance and toes. Onwards to the mossy forest. And finally, the famous world tree that marks the summit of your adventure around breathtaking Zambales. Get more majestic views in your next virtual adventure. Tirad Pass, Tanawag. Okay, ni pabasit ti oras tayo niya, itatang nga biyernes. Tagamin ni 33 po minutos kalpasan ti alas 4. O, dahil ti topic sa itatay, may panggap dahil BPOC. Ada iti naganan ti bang tenggal, bang kontrol apo ti linak kental na iti barangay. Tata, kasanumot ti surroundings tayo apo. O yan. Ha? Ada tayo ti safetyness apo dagiti naganan iti panagkalma. Iti rik na ti tumunggal maysa panagkalma no daman diti tungwar nga public scandal suno public disturbance sura jay kanen apo iti BPOC. Tatan malaksid apo na jay iti lungad pa lang ti barangay dispensary nyo apo no dagitay entre amo danday toy pag amo talat tabot apo kadaytay pay saan unay nga makataros dito iti lungog ti barangay kadagiti constituents tayo tado additional apo nga informations kadakwada nga FYI akong kunada niya daytoy dayaya saan mo tata iti environment tayo saan mo tata dagitay saan tayo nakasapulan nagbanag apo nga waste materials oy dahil tabanan apo iti bilig apo ti executive order EO 2026 tatatawon na yan series of 2026 ditan apo datoy nay ato dati balbalikas na niya hanggubutan na tinungpal kada ti music lover ayo wala ka do pala ti sa bali kung taway datoy makukunang ma-reorganize manan dato niya daytoy Barangay Solid Waste Management Committee uno BSWMC iti barangay dagitay mangkikita po iti panakakontrol iti panakayurnos dagitay waste materials tayo dato iti kangrunaan na nga baklayan na ngamin niya sino apo manintin ng ti kumpos ati daytoy niya dagitay karaman iti daytoy apo niya kitan tayo iti karaman dagitoy ket ni mo lang punong barangay iti adata di naking committee apo iti solid waste management lalaki man uno babae then karaman pa dito apo ti LCW local council of women then ditoy iski chairman iski bay karaman dito tanod chief karaman latapo dita ti pastoral representative ti PTCA representative kan ti NGO representative dagita po ti binukal
tinang bukal iti datoy Barangay Solid Waste Management. Kitantay man na kati functionality da, ya? No tigas tagat amu tayo. Nga kitantay man na kati nga functionality. Well, kastabat lang nga po. Mga rabid da po kadagitay action plan, program, project na activities matlang itulungog iti unag apo iti 12 abulan is equivalent to 1 year. Di ba? Kadagit talagang functionality da. I-monitor damot lang nga po dagitay proper waste disposal. I-disseminate da dagiti kakasjay. Ken dagitay pay nandumang bylaws iti tunggal household apo, tunggal pamilya. Dagita apo ti talagang arami din da iti lungog manan iti barangay weekend iti unag apo iti 12 nga bulan. O yan, kasino apo iti hangag pangmangsyon nita. Karamang pa dahil ipapaprograma da no adda mo dahil mandatory manibot ti LGU nga ipatungpal da ti barangay may sapay data nga arami din da. O kas pagkarigan na jay, doon na iti babanag nga pagtataunan, iti rugit niya. Kaya no kasapulang nga mapadala ta, iso data pa iti aramidin na po dati committee. Aramidin ti committee data. Anya na to ano ko na nga, masapol nga maadaan ti compost pit, iti tunggal household. Bueno may sa nga residential house. Dahil ta ket isunto apo ti i-monitor dan nga no mapartato amin da kita. Ti kakasya po. Iti ayan na data. Di taba so nga dahil ko nakon BDC dadi tanto apo nga makungkunang BPOC and then kalpasan na data may panggamot di panagdaldalusan. Uy, kainalawag na apo dati pay mararabid apo iti tunggal barangay. Dati ko na tayo kalinisan para sa bagong Pilipinas. Dahil apo ti karelasyon na. Isungamok nga dita barangay yo. Kumusta ti dita nangrunan na po iti barangay Darapida na idadalwan na po ni punong barangay Ricardo Bogasto. At dabo dita iti mangi dokumento dagiti kakastoy nga trabaho apo dagiti anugan nga panakipatpatong pala dita adatan ni tinagagat yung matalinong barangay secretary na si Rodolfo Bong Melendres. Kumusta po kayo, President? Yan, amin na po dita. Tanang nangrunan na po dito'y nga tri nadagdagsun ti kuha na dito'y barangay Darapida pa po niya tanadaan tayo dito gundaway kini punong barangay nga na personal nga na interview tayo may panggap po dito'y solid waste management. Yan, dita. Tagamin, tara to'y sentro apo dito'y makungkuna dito'y nga tourist attraction ngamin. Dito'y attractive apo kadaytay turista tayo. Foreigner, wano local tourist apo dito'y pagilyan tayo. Nasapol nga mamantinirda ka no, dahil na'y makungkunang segregation nang nangron na iti dato'y igid iti bye-bye. Tagamin amo tayo ta no sinuman anytime nga adda dagitay agkursunada po nga agpas time iti data nga mang-enjoy iti activities na babaan iti swimming. Ayan. Kaya dagitay picnics ang maiwasan apo. Dagitay panagitay maiskaltan apo nga dagitay kalpasang mausar dagitay pagbasutan kas diyan. Kaya kindaw da kanang mabalbalin ka ang kumul siguro pakabasulo dato which is true nga arabid ta inar arabid bimutan dato nga mangbalong kami iti dati waste camp mi nga pagisuputan mi nadya rugit mi nga balon mentop metla nga gawin no makalabas kami to na tititras kanit anya pagibasur di jay tom nga ipisok mi kaya tasawon ada jay participations mo uray awan ti mandar basta nulaki di awan ti kwa kanyam no talagang natalento ka mo talaga kwa
masapol nga dati taramidin tayo, tapno, welcome na welcome tayo, mat ang mapantumanan iti dati nga barangay. Kasi ay, masapol na kasi lang taramidin tayo po. Nga no mabalbalin kay at dapat jay nadama ko tawarin na kami kay naarabin minsa pa ide no makaitukot ka pati walis tingting niya kita saganan pa dahil nag-uumangan nyo di dyan yun ta siyempre at dalat-tabot apo dati watchful mo dati barangay solid waste management dita nga mangkit kita iti tunggal sinuli na kasta di ko na akong kat mamintinda apo ti cleanliness na tadi ti barangay. Nang ron na kaya dato'y aquarium apo nga makaawis tirik na niya, nga mabalintay nga pagbuyaan, nga pagrelaxang nga lugar. Anya pa dito, di pa sa dati na kinabagatan. Di abagatan na unay, wen na di kalpasan na radya ka adnan sa radya food court pa di dyan. Nga kwa kata bago umugan latamot aputi dagatay tattao saan latate ko na akong ubing laeng numaminsan pa kwa naka-estimate pa iti may sang ubing niya elementary siguro na mga grade 4 suna kat ipapapilit na mamang dinuti pangibasuraak dati rugit dati igamak ado yun ya si dinuti pangibasuraak akit awang ka diti trust ka dita anak ko na addan sang madayo mapangka nagandad kalaeng mapamodjubeng enton na nagsublen awanan dadi rugitan kasjay kaya nasawan tawarin dati ubing kaya nakipagpartisipar inati nakapangag taon iti 30 pira de los pedos ko na ka awan tinagdaganak taon laeng nung karamang kay tinadya nga taon di ba yun kakastapo ti tapas na kami ni tibiyag tada ito'y makungko ng barangay solid waste management kainawag na matlaang dati makungko ng barangay nutrition council iti barangay agasaw apo deta dahil may panggapay ti una may panggap gamin ti salon deta ta siyempre no narugit ti pagtengan narugit ti agli mo at adda apo nga naarem at adda apo nga sensitive tabagim mani po diti daytoy wano ti panakapiktar mo kadaytay disease wano sakit apay ngamin datan ta ado dagitay tumatayab apo nga sipat-sipatem nga makalisimay apraprawam di panganan nga makalisimay de kita apo ti kakontra apo iti salon kalaban reta lagad no may panggap apo detoy dati barangay solid waste management ket adu dati programa ti masapol dita cooperations ken dati participations apo iti under the leadership ni apo punong barangay kasta po dahil taman ti agbaling ang kondisyon niya anya ti kondisyon na katay private citizens kan katay barangay official oy dati ko na ako nay nganganit ang pakada na po dati programa tayo sorry hangko na patong palong na tayo tungkal sunata ganay hangko na sigit-sigit napagana sa mutan dati numutoy biyang nga nang i-disclose apo dati kakastoy ka babarang which is nga iso ti mararabit iti lugog ti barangay tayo kastaman ti kondisyon tayo. Numa
abalbalay. When manong si kantay nagsuruten apak itungan ken kapinpinunganen. Ngem no awan matungpal mo kada ditoy nga iyar areng sabay kumatawan baskasol kuno daytoy ayat ket ikitakit ko. Sabay kumatawan baskasol kuno daytoy ayat ket ikitakit ko. When apo no niyatin inyaring ang ni Mrs. mo na ni Mr. mo, masapol nga ipatungpal mo, tatno sa angag kitakit, dajay kalikagob mo king kuana, yun. Kastamot apo ti kayarigan na iti pagrebagang kan trabaho tayo apo iti lungog ti barangay. Noan niya apo ti iringaing ti nakalugaram, dahita apo ti ipatungpal mo, tawan to mat iti pagkita-kitan da, kada iti kindawan to mat ti barangay governance. O yan, di ba sweet apo neta. Alaga niya nga ron apo, dagitaman namin amin ti naipalaon tayo, ti programa tayo nga tirad pastanawan, nangidano na po ti live report, manipod di patarula tayo nom, manipod iti natanawagan na iti area of responsibility na katala. Hasta manan na po, into manan umay o Domingo, Lunes to apo neta, tintay manan na po palubos na po Diyos, panagtatarip nong, agad na apo iti tumanggal may sa tapdo ti kasta mailiklik kada iti pakayimbulbaran iti saang napintas. Kaduak apo manipod iti DZTP Technical Control ni Operation Manager Alex Molina. Izimit biyang ti DZTP Digital TV ni partner Juanito Vicencio. O inyong biyang akong una, agyaman na ka po ti anusyo ng trabay, Nick Baruga. Baba na po. Tanawag